Mira esto. Una hoja con sed. Llega el dragón para alimentarse de su manjar favorito. El águila de sangre. Ibar, ¿pretendes...? El nacimiento del águila de sangre es algo que hay que ver. Primero, se rebana el espinazo cuán largo es. He ahí un nórdico con el espíritu de los viejos héroes. El águila de sangre no significa nada para Ibar. Tan solo lo hace para gozar con su sufrimiento. Ahora se retira la carne. El método siempre perdura, aunque pierda su sentido. Poco importa por qué ha muerto ese hombre, pero su tortura pasará a la posteridad. La bruma que separa el bien del mal se vuelve espesa, pero la gloria es eterna. Aquí no hay gloria alguna. La vida no es bella, es sangrienta. Ahora extraes los pulmones y se extienden como unas alas. Toda Mercia podrá contemplarlo. He visto suficiente. Aún no hemos terminado, Eivor. La saga que hemos escrito juntos necesita un final. Aquí y ahora. Se acabó, Ibar. He terminado en este lugar. Una lucha a muerte, tú y yo. Si gano yo, seré el vikingo más formidable que nunca existió. Si ganas tú... la historia que podrás contar. Estás ebrio de batalla, Ibar. Adiós. Pobre Seolbert. Ni una palabra, Musito. ¿Cuándo? Cuando atravesé su corazón con la daga dragón. No. Un gritito apenas audible. Luego, nada. ¡Estás enfermo, Bakraut! Lo que tuve que hacer. Las pruebas que tuve que superar. Los amigos que tuve que traicionar para cumplir mi destino. Y ser, por siempre, el Matarreyes. ¡Traidor! ¡Seolbert era! Como un hijo, sí. ¡Pelea conmigo, Matalobos! ¡A muerte! ¡A la gloriosa muerte! ¡Esto es vida, Eivor! ¡Luchar en la cima del mundo! ¡El Valhalla nos espera! Esto era el calentamiento. ¡Qué placer sentiremos cuando todo sea fuego! ¡Atención! ¡Me conoces, Eivor! Me apoyaste incluso cuando maté al... Siento más fuerte. Si Uva pudiera verme, la decepción le carcomería por dentro.
sangra como Seolbert. ¡Párate un instante, Eivor! Quiero preguntarte algo. ¡Habla, pues! ¡O te cortaré la lengua! ¿Verás a tu padre en el Valhalla, Matalobos? ¿O estará el muy cobarde en Helheim llorando lágrimas heladas? ¡Más traición! La muerte es como un mar frío sin viento, sin banquetes, sin deleite. Mi camino termina. Ya veo a las valquirias. Mi hacha... Eivor, acércame el hacha. Tal vez pueda servir a Odín, pero es más de lo que mereces. No lo avergüences. Ya escucho sus alas.